U nosciu ghjiru di u Nebbiu ci porta oghji in ghjesgia San Martinu di Patrimoniu, ghjè da quì chì principia a Via San Martinu, un itinerariu patrimuniali chì voli apri a porta à un antru turisimu più culturali, luntanu da quissu di u bordu di mari. Pà parlanni emu à scuntrà à Christian Andreani, chì ghjè à l'urigini di stu prughjettu. Andemu. Bonghjornu, Christian Andreani. Bonghjornu. Allora quì sta ghjesgia marca a partenza di l'itinerariu di a Via San Martinu, simbulizata forse da u Passu di San Martinu, chì hè quì, ghjustu accantu à noi. Eccu, quì a ghjesgia San Martinu, patrimoniu, dunque, hè u principiu, annantu à un'isula di u Mediterraniu, quì hè assai impurtante, perchè l'itinerariu parte da l'Ungheria, duve hè natu San Martinu, finu à a Francia, ci hè 2500 chilometri d'itinerariu, ma sta ghjesgia quì di patrimoniu hà una manza di fiuri di raprisentazione di San Martinu, pitturi, statui, cum'è in Corsica, si pò dì chì ci hè un patrimoniu eccezziunale incù st'omu quì chì hà campatu tant'anni, chì hà viaghjatu tutta l'Europa. Allora, emu à parlà di st'itinerariu, emu à spassighjà nant'à stu chjassu ch'eti fattu, prima trà Patrimoniu è Via Petrabugnu in Bastia, accantu à Bastia, ma prima emu à parlà di sta festa, quantunque impurtanti quì in Patrimoniu. Assai impurtanti. L'11 di nuvembri, n'emu à parlà ghjustu fora davanti à a ghjesgia, andemu subitu. Bonghjornu Marie-Rose Giovinazzo. Bonghjornu, cumu và? È voi, và bè? Iè, và bè. Allora, cumu si passa sta festa quì di San Martinu l'11 di nuvembri, chì hè, pensu, mondu impurtanti quì pà i paisani di Patrimoniu? Hè un mumentu di spartera, tutti i vignaghjoli danu u so vinu è tuttu u mondu sparte, e donne anu fattu prima, à chì hà fattu torte, à chì hà fattu frittelle, tuttu u mondu sparte, tuttu u mondu face festa stu ghjornu custì. Spartera hè veramenti a parolla di stu ghjornu, cum'è San Martinu finalmenti chì hà spartutu u so mantellu. Veramente hè un ghjornu di spartera, chì tuttu u mondu vene, ma cù l'allegria, è tuttu u mondu si ritrova è hè veramente una bella ghjurnata. Appuntamentu hè datu pà l'11 di nuvembri quì, in Patrimoniu, è noi cù Christian Andreani emu à andà nant'à u chjassu di San Martinu, andemu subitu. Itinerariu di u Cunsigliu di l'Europa creatu in u 2016, a Via San Martinu attraversa u vechju cuntinenti. 2500 chilometri di chjassi nant'à i passi di u Santu, chì tagna oramai a so tappa corsa. Longu à u caminu si scoprini lochi patrimuniali sbandunati, a dimarchja voli dà li torna fiatu da prumova un turisimu sfarenti è durevuli. U scopu hè d'avè un turisimu di dumani, forse inventà in Corsica, in questu itinerariu, un turisimu culturale è patrimuniale, è ci hè una dumanda, perchè dighjà avemu ghjenti, dipoi 10 anni, sperimentemu tutti sti cosi incù u Festival di a Ruralità, andemu in i paesi, femu ghjurnati tipichi chì si pudarianu fà, è chì po si pò sunnià à veramente un turisimu di patrimoniu, veramente, è di cultura. U prughjettu purtatu da Christian Andreani è u so associu voli lià i 110 cumuni di Corsica induva apparisci San Martinu, da Patrimoniu à Bunifaziu. A prima tappa atteppa finu à a Sarra di Pignu, induva Martinu avaria, dapressu à a lighjenda, prununciatu ssa famosa infrasata, fighjulendu a Conca d'Oru. Eccu u mio patrimoniu. Un locu trà Nebbiu è Bastia chì simbulizeghja bè a vulintà d'apartura nant'à l'Europa, monda prisenti ind'a dimarchja. U fattu d'essa trà dui mari quì, u Mediterraniu da stu latu quì è u Tirrenu da quallà, in Tuscana ci hè tanti lochi San Martinu dinò, è Genova, l'uspidali di Genova si chjama San Martino d'Albaro, chì hè una storia medievale. Dunque, in questu prugettu si parla di una storia di a Corsica antichissima, incù tuttu ciò chì si trova oghji annantu à i siti, ci hè mezu di fà veramente un prugettu chì metti in ballu un'antra manera di vede a Corsica, per una volta incù una storia di l'Europa. Cù st'itinerariu, Martinu, u santu di a divizia è di a spartera, faci oghji a leia trà 11 paesi europei, dendu l'occasioni à u Nebbiu è à a Corsica di metta a so cultura è u so patrimoniu in avanti.